Thuthang Pha Matthai a lianpui 18 he tlawm niu sik bet tu in nin sawm i hiam i hmaisan songen hnak nei hri ang. Aw Pa Pathian, kin hmu liangtu, kin sik liantu, kin bawmtu, kin cawm, kin vara, kong kin hoitu, kin sual lai ah khai kin zam siang lo a, kin si ngiar ngau a, Fapa Jesuh Khrih ah kin tawk lehtu, na hming thangphat in umtu seh. Nangmah lo in zei khai ti ben hnak nei lo i ing, kin man niu in khai na tawk ben hnak thazaang nei lo i ing, na ning hiau hnak ah hmadun sek hnak i, tunia hetengah kin um khai na ning hiau hnak man liang i, aw, thangphat tlak um sun, Pathian hmuahhmuah i Pathian, Bawi hmuahhmuah i Bawi, cungnung ber a cungnung, nang tu thangphat tlak hrimhrim i si. Kin nun hnak ah nang na khing ngah tu in tunia kin ning hiau tu lei, Bawipa kin Pathian, sual le Satan a thil ti thil hnak man a ceuh tuar hnak, kin ur hnak te hmuahhmuah kin lawm ruaitu in ning hiau na kun i ing. Bawipa, kin thin ah dap hnak thar kin pe leh tu hram, na thu a nung mi ah kin nun hnak te he kin cian tu lei, kin thar thawh leh tu lei, kin nung ruai leh tu lei, sual thil ti thil hnak le Satan a kin ruat hnak kin merh kawi sek man a, i lo lo thu lo vang a, cang sek hnak te khai nang in kin rem leh tu law, nangmah na tawk ngah tu hnak rori in le nangmah daih hnak rori kin hmu ngah tu in tun ning hla tikcu caan kin hmang mi he nang in kin vek sen vum ah na lo per tu hram law, ning hiau na kun in Jesuh Khrih hming in sawngen ing Bawipa kin Pathian. Amen. Matthai 18 a cik niu 15 in 20 tiang sik zo i sing. Cami ah kawhhran song ei thu um tu dan te rel i sing. Cami ah kawhhran ei a buai ṭiau mi, Satan a kin merh ngah ṭiau mi piahtana khai rel i sing. Cami tu, thu um fangin, pahnih niu a rel tu hnak he amah hnenah thlen lo a, sumpua sawn ah, thlen ṭiau de mi he kin piahtana i buai hnak um le khon nin pahnih lek ah rel tu i lei, cati in, buai hnak he cingfel tu i kin ti na puipa, sumpua sawn ah thlen ṭiau, rualpui hnenah maw lungkhim lo hnak thu he midang dang hnenah kin thlen ṭiau mi man a kawhhran ah he, Satan songlawi ngai de i ti thu i tu seh. Cami pahnih a, nin pahnih niu a rel a daih lo le khaw, lingpuitu pahnih maw pathum hnenah, ko tu i lei, cami thu tu rel leh tu i a thinlung ngah tu rori in hmin tu in it hnak thawn rel tu i, a sual hnak he amah hrang khai pha lo, midang hrang khai pha lo i ti he lingpuitu pahnih maw pathum thawn rel tu i ti he, i ca ben fangin cami thu khai ngai hiam lo thotho le khaw kawhhran ah thlen tu i lei kawhhran in action lang tu seh. Cami kawhhran thu khai ngai hiam lo thotho i le khaw Gentile mi bangin haih tu i, punishment, social punishment ti tu i lei phuar tu i, pon mahang i, kawhhran activity ah kawhhran na per hnak ah tel siang mahang i ti mi he Jesuh a kin cah hnak rel zo i sing. Cami hnuah ah, cami te kin bawn hnuah ah, Pathian thu thawn ah minung pahnih niu sawngen tlang le khaw, cami sawngen hnak tu Pathian a kin zasa i, cen minung pahnih maw pathum niu, Jesuh Khrih hming in lungrual ngai a pumkhawm le khaw, cami pumkhawm hmun niu ah teling ti he masa zar ah rel hnak i sing. Caman in sangtu pahnih maw pathum maw Jesuh Khrih hming man a tawk dun hmun he hmun thianghlim i, Pathian in Moses a ko fangin hampa lakah na pui a cia, Pathian in na ding hmun he hmun thianghlim i na kezep hawk tu a ti bangin, mi pahnih maw pathum Khrih hming in pumkhawm i le khaw cateng hmun tu hmun thianghlim i u le naute, kawhhran he Pathian mi, tawk dun hmun i sing ai, tunia minung tam ngai he zat thleng ben i sing, Pathian ning hiau hnak co i sing. Cami a um hmun tu hmun thianghlim rori i tuh lo i maw? Caman in hlanlai mi te in, Pathian mi te in saw a ngen fangin biakinn thianghlim ah feh i sing a ti hi a hmaan ngai i. Cami tu he mi thir te, thir khang te le suat te le hemi bang te, hemi building man i lo a, sangtu minung pahnih le thum a tawk dun, pahnih maw pathum a tawk dun hmun tu Pathian tel man a hmun thianghlim cang i, caman upat ngai kin kul kawhhran he, tawk dun hmun he upat ngai kin kul, ralring ngai kin kul, Jesuh kin lakah tel i man a, Jesuh rawruai maw ang maw, Jesuh thinhnawm ruai ngang maw ti niu a, ralring Pathian kihzah niu a um hrimhrim tu he kin cuk hnak i ti he rel zo i sing. Cami tu an hawm thil lomi le a botu lomi Jesuh Khrih pongka kin cuk hnak i le kin bawn kul hrimhrim hnak i khaw ti he rel zo hnak i sing. Tun nia ah a vum deuh niu lawn i hiam i le 18 hnak thotho a cik niu pakhat in rel zian zo tu ing, ca thah niu tiang caan sikin kin nazi, kin macal ṭen nazi sik, nin sik ang khaw, nin ngai ben zat tiang cawm theitu ber in tu rel tu ing. Hetengah hmaisa in Baibal siar hmaisa hrih ang. Matthai a lianpui 18 a cik niu pakhat. Cia caan ah hnuahlunte pawl tu Jesuh hnenah kawi ei, vancung uknak ah ei su mi thupui ber tu i, tiin zawt i. Cen Jesuh in nau niu pakhat a hnenah ko ei, a lai ah haih i. Cen anih in thungai in nin rel ing, thleng dun ei nau niu bangin i lo le si khaw vancung uknak ah lut hrimhrim tu lo i si. Ciamanin ei su khai he naupang niu bangin hnia cuh thlah le khaw vancung uknak ah mit hnia cuh, naupang niu bangin hnia a cuhtu he vancung uknak ah mi thupui ber i tu i. Panga hnak, cen ei su khai i hmingin he naupang niu pakhat a cothlangtu tu keimah i cothlang i. I na pui ei, ei su khai keimah i sangtu he naupang niu lak ei pakhat tluruai i le khaw, a hngawng ah rial lung orh tu selai, tifingriat thuk ngai sawng ah pil selai a hrangah thil phasawn i tu i. Jesuh Khrih pongka kin vek sen vum ah thar in hmuifum tu seh. Hetengah kin hmuhmi he mi thupui ber ei su tu i, tiin a hnuahlun ten a zawtmi thu hmu tu i sing. Hemi thu he Jesuh Khrih in Thuthangpha a rel fanga vancung uknak Thuthangpha, the kingdom of heaven, Matthai ah tu, Luke ah tu, the kingdom of God, Pathian uknak, Matthai ah tu vancung uknak tiin rel a cia. Jesuh Khrih Thuthangpha a relmi a vek sen he vancung uknak siau i. Cami ah a hnuahlun tein a ngai dan ah, amahte ei a lang dan ah, a tabaw pauh dan ah, Jesuh Khrih in a uknak tu dinai khaw, tun kin mithmuh rori dinai khaw, a hnuahlun a sing khaw, kin mak hei sang a ngai ah, bawi upa ah, a mat pupui ah maw, tlangsuak upa pupui ah maw, kin can sek tu a cia, cia tiin Jesuh Khrih thawn leilung vum uk tlang tu i sing ti he a hnuahlun dan i. Cami man ah ei su ber he sang ber i ni. Jesuh Khrih a lalnak, hemi Rom ral, Rom uknak, Rom Empire he do ai khaw, independent, luat lai i kin langpui ai khaw, amah he siangpahrang cang ai khaw, cami hnia kin te tlangsuak upa tu, ei su wanji, ei su wanji chok tin maw Kawl pon in tu, a chuk he ei su kin haih tu ni ti a ling hiam ze. Khatlam zawng ah mi thupui ber a hiam sek i ti he, hetengah lar ngai ah hmu thil hnak i sing. Jesuh khai he a fim ti ing, mi cuk thiam ti ing. I lo i, vancung uknak cu tunah i tuh pa maw, i thi tuh a cia tia rel lo a cia, amahte lingban niu tawkah mi thupui ber tu ei su i tuh i tia a cukmi niu he hmu i sing. Cami, hemi he vancung uknak thu a zawnna pui Jesuh Khrih in he in huahlunte in vancung uknak he ling ban lai lo i, tiin amahte a level niu a a rel thu hmutu i sing. Cami tu tun san ah mi ropui ber nin a hiamtu tu hemi i tu seh tiah a cuknak niu he. Cun a hnia deuh ah kawhhran thu, hmasa zar ah kawhhran ecclesia thu ah, sikan, discipline duntu dan a relmi thawn a laklawh niu ah thu um. Cun a hlan deuh ah Matthai 16nak a khai, he lungpui ah i kawhhran dintu ing a ti man a, cami laklawh ei thil ummi i man in Jesuh Khrih in hemi he, vancung uknak rori a thleng fang lek ian a hmangtuhnak i lo a, hemi kawhhran san ah hmangtuhnak le a hnuahlunte thinlung a remtuhnak ah hngal la um lo a, mi ropui ber hiamnak thinlung a a tolh tlang thil tuhnak ah a cuknak i ti he, he tengah hmu thil i sing. Cami he a thupui ngai, hemi ling lo le sing khaw. Jesuh Khrih ei daihnak, Jesuh Khrih ei a tumteknak he hnuahlunte ang thotho ah ling ngah tuh lo i sing. Camanin thil thupui ngai thu niu i le Jesuh Khrih in zei bawn i ti fang ah, cafang in, aw, hete tu, i hnuahlunte tu, ropui ber, sang ber, lalhnak, ihnak he cuh dun pahlah maw ti a hmu hnuah ah, khia Mark lamah tu, Mark ngantu in tu, zeiti ti fang ah nauniu pakhat lang a cia cawi i ti. Nauniu pakhat, cami nauniu he amah original ah tu paidio ti hnak pawng ka kawi le, i tumtek hnak ang a fe ang hlah. Hmuifu nau i kawisa vut cuk lai. Hemi paidio timi he, Jesuh in catia ihnak a cuh dun liang lo fang ah nau pakhat lang i ti. Paidio lang a cia. Cawi i ti Mark ah tu cawi a cia. Hemi paidio timi tu Mirang in a let fang ah, a young child or infant. Infant tu nauniu hnawi fawp lai i le, Bible phan tak niu kin sik fang cami paidio tu nau suak sawng in kum 5 tiang he amah ten paidio ti kum 5 vum lam i lo. Cami he cawi i ti Mark sawng ah tu Matthai ah tu cawi i ti tu ngan lo i le a lakah dah i ti man a he nauniu he ti. Hemi nauniu bangin nin thinlung thleng hlah le si khaw tu vancung uknak ah lut tu lo i si. A ti man, sika sing khaw he nauniu tu zei i a thinlung he a thiang ngai tu i. Zei khai he, thil hnawm he ruat hal tu lo i. Cen, mi kalh khai he ben tu lo i. Kalh bennak thazaang khai nei lo i. Cami he Jesuh Khrih a mipui lakah nauniu cawi a vancung uknak tu hemi nauniu angin nin lung thleng hlah le khaw lut tu lo i si. Cen he nauniu bangin sanghnak nei hlah le si khaw. Tuna nauniu he i kut ah um i khaw. Zei khai ling lo i, zeiman i kut ah um man a sang, i sang i. He i pu in he i tlok ruai pang lio ni maw, i thlum pang lio ni maw, i seu ngah pang lio ni maw tiin ruat lo i zei i kut ah he ngam ngai a um i catiang in Pathian thu ah sanghnak thawn ngam ngai a um te lek he, vancung uknak ah mi ropui ber i tu i. Caben a rel lehmi tu he naupang niu ang a thinlung thiang thawn a i ber hlah le si khaw vancung uknak ah lut tu lo i si. Thinlung thiang lo he kin thinlung he Pathian a hmu liang man he nauniu bang a thinlung thiang hlah le si khaw hemi paidio ang a thinlung thiang hlah le i si khaw tu vancung uknak ah mi ropui ber cang thil tu lo i si. Cen he naupang niu bang a zirh thilmi he naupang he tun vak khai thil lo he a to khai thil lo i le, he ti niu a cawi kin kul i, Catiang niu a naupang bangah zai kul i ti fangah zirh kin kul, vak tuh, to tuh, um paw tuh, bok vak tuh, caben fang ding zir tuh, ti a tam ngai zirh kul hnak na i, u le naute Khristian nun he zir kul, thih tiangah zir kul i ti kin zirh hiam i, kawlawng nun, zirh thil lo nun ling ing khaw i ca ngai hang i khaw, heti zat in tu i fai ve hang i khaw, na ta in tu thiam sawn ing khaw ti thinlung um tu lo a, he nau niu bangah, pedio zirh thil mi te he, na hau lo ing khaw, papu sermon ing khaw maw? Caben he nau niu bangah hnia cuh hlah le i si. He nau niu tu a rikam le kap tuh menma. Catiangah kin khai Bawipa hnenah saw ngen menma, kah menma lo tu zai khai ti ben hnak nei lo i sing ti kin hmuh. Hnia cuh tuh, ca, rongkham le khaw ang hiang hau tuh, cawm le khaw hni tuh, zai khai he amah in mi tilet hiam hnak nei lo hnia cuh. He pedio, he nau niu bangah hnia cuh hlah le i si khaw. Vancung uk hnakah mi ropui ber i tuh lo i si, tiah a cuk hnak i. Jesuh in a cawi hnak tu he tia kherkher ti hnak tu i lo i le kum, suak sawng in kum 5 lak i man, a ṭih cia tu ling lo i sing. U le naute cami tu, tu nia a kin zir kul hnak i. Jesuh daih hnak i. Pakhat hnakah nau niu bangah thleng dun hlah le i si khaw a timi tu sual sir hlah le i si khaw. Nin lung thleng hlah le i si khaw, vancung uk hnakah lut hrimhrim tuh lo i si. Tunia ah Satan mana kin thinlung he a hnawm sek i a phalam pakhat khai thlun kin hiam lo i, tu bangah nin vai i ti, tu bangah nin ma daih dan in bawn i si, nin ma pha ti hmun ah feh i si, tiah Baibal a kin rel i, cami in kin lung he thleng le cia i pe i pai lo im, tu bangah i pai tiah lung thleng a cia Pathian hnenah lel hnak thinlung nei hlah le i si khaw, vancung uk hnakah lut tuh lo i si. Cami tu zai i sual sir lo in vancung uk hnak lut tuh lo i sing ti he kin rel hiam hnak i. Piangthar timi he sual sir, sual hmudun, ciangrau hlan a per hnak, aw ka he mi sual ing, mi pha lo ing, hell feh tlak ing, i hlawh fai lo i ti, sual hmudun a cia, cami a feh hnak a lel ngiar ngau a cia, direction ching teu a cia, lampui thleng teu a cia, lung thleng teu a cia, Pathian ben he hmaisa berah kin kul hnak i ti he Jesuh ah a cuk hnak i. Cen pahnih hnakah zai i ti fangah lungthleng hnua fangah Pathian he za ah za sang sek kin kul i. Au hnakah a pawng ṭiaumi tu sual sir hnak le sang hnak cami fangah au hnak suak ṭiau i. Nauniu mitua, nauniu i cawi bangin, nauniu tu zei khai ling lo cia, i kut ah i bawn bawn anga um tuh cia a sang hnak i hang. Indianapolis ah Advent ah i um lai ah, uhum khursei bawn cia inn pakhat ah nupui nu piangthar thil awng lo a beidong ngai amah khai. Ka piangthar amah khai uan khan le ka piangthar thei lo si kei cu. Vei tampi khualam khalin khursei tla kan tuah, camping tla ka lut ka fala lai sin ka piangthar thei lo ka bei a dong siapa ti. Cuk dun, cuk dun cia sang hnak thu rel i ing hemi thu he. Pumhlum ah hlon dun sek, lingthiam aw sim, lingthiam lo. Amah a hma dun sek, lingthiam aw sim, lingthiam cuang lo. I le khaw nangmah pai sek a cia, amah a um sek, lingthiam cuang lo ti. Cavang tu a rel tu dan khai i ling lo hang cia, i thinlung niu in ciangrau hla Pathian nangmah na per tu law. He nu he ning hiau le si nangmah na per tu law. He a lingthiam lo i khaw, sang ti hnak he lingthiam lo i khaw, na per tu law ti niu in i thinlung in sawng en sa vut in. Calai a nau tlok tum e, a nau put niu nau sen, deuh niu put cia hnawi fawp lai. Tlok tum fanga, nau in, nau tu mitmu, ur ngai thang ling lo a cia, a nu in tu a tlok tum lam ling mana lang vut i nau he. Cia fanga, ciangrau hla a ling vut le, Aw, i peu hang sang hnak tu, he nau niu tu mitmu a cia zei khai ling lo a cia, zeimana muang ngai a mitmu i ti fang keimah a nu in, i nu kut sawng ah um ing, i nu a i cawi liang mana zei khai laupha um lo vi, i nu a i kilkhawl hle ni tia a sang hnak a fa ah hmu ngah lio cia, cia tiin ciangrau thla kai ngah a piangthar awng lio i Joseph nu ti ing cia mi khai cat kha te ngai Indianapolis ah. I rel hiam mi tu cia mi ṭhia i le nau niu tu zei khai ti ben lo, amah niu khai vak ben lo, to ben lo, aw, ciangrau thla in nin khing selai i daih dan, nin thinlung ong cuk i Pathian nin ong sah cuk selai. Hemi thu he ling hla le sing khaw vancung uk hnak ah lut tu lo i sing. Vancung, hetengah vancung uk hnak ti rel na pui cia mi tua i rel hnak anga Jesuh a vancung uk hnak tu i thin hua ah cen rapture hua ah vancung uk hnak kum 1000 uk hnak hleng tu lai ti sin piah lo in amah te ai a ling ban tawk niu in cia tia nau niu ang in sang hnak nei hla le si khaw tu vancung uk hnak ah lut tu lo i si a ti mi he u le naute kin nun hnak phan tak niu ruat a sing. Pathian ah hmadun ngaingai aw sing. Nau niu tu nu le pa kut ah zei khai ruat lo ah muang ngai a um angin Pa Pathian Jesuh Khrih a kin bawnsa hnak ciangrau thla a nun rel hnak fehpui hnak ah muang ngai in kin nun hnak he dah peupeu aw sing ti he tunia ruat tlang tu sek hnak kin kul mi i. Cia mi a dah ben hla le sing khaw kin piangthar lo mah na, piangthar lo kha i thei na sing. Cia mah na piangthar hnak timi tu nu, thinlung thleng a cia Jesuh Khrih vum ah hmadun ber a nau niu tia, nu le pa kang ah a hma ang a Jesuh Khrih sawng ah hmadun ber Jesuh Khrih bawn hnak he keimah ai aw i, i nei ah Jesuh Khrih lut i tia hmadun ber hnak he vancung uk hnak ai lut hnak i ti he hetengah kin zirh hiam hnak i. Kuat 1 John a lianpui 5 a cik niu 10 ah fapa a sangtu te, fapa a sangtu in amah ah lingpuitu nei i a sang lotu in Pathian in a fapa thuhla a lingruaimi a sang lo manin Pathian tu thudon ah thluk i. Cia mana van kin kai hnak tu sang hnak pakhat lek i. Mirang ah faith sang hnak pakhat lek in vanram ah tlum tu i sing. Cia mi tu Jesuh Khrih kin bawnsa hnak ah nau niu in a nu hnenah a hmadun ang in kin khai Jesuh Khrih bawn hnak ah hmadun ber le sing khaw. Cia mi tu piangthar hnak i ti he Jesuh Khrih a kin cuk hiam hnak i. Pathum hnak ah thinlung thiang nei i nausen tein tu. A thinlung he a thiang ngai, kawl pon zawng fangin tu a phiu ṭhe i. Cia mi nau niu thinlung bang a Pathian thu he lang kin kul. Tunia ah minung tam ngai kin thinlung thiang nawn lo e. Kin ruat hnak ah hemi tu cang thil tu lo i ti maw? Hemi tu i tu lo deuh i tiang deuh maw? Jesuh Khrih a Calvary tlang cross vum ah a bawn hnak tu zei i hrang ah tu cang thil tu lo tia kin ma ruat hnak thawn a ruat ṭiau he kin thinlung thiang lo thu i. U le naute thinlung he a lo cak ngai na zei ṭuat thiam ten ṭuat de selai ti um. Second pakhat sawng a ruat hnak he peng zeizat vak ben ni tiang khai he ruat tum ngah dek ding. Tlawngkai ni li zan lam songen he, songen ti de men ma Bible khai study pah hen sing, khaw Bible siar ṭiau hen sing in, Bible siar lo in um awng lo i sing, ni li nia he. Bible a tlawm ber, bung khat tu siar i sing le. Cia mi ah i ling ngai mi tu Bible ti a sik rori kong ah siar khelh tam ngai nei ding. Keimah le khai i lo, hiang cingkim te khai khelh ve pah. Cia mi tu zei i ti fang ah kin siar hiam hnak he amah a ngan bang a thlun lo a cia kin ruah hnak bang a siar ngah zeuh de man i sing. Cia mi tu zei a thiang lo hang man e. Cia tiang ah tu nia Pathian thu he a thu bang niu a thinlung thiang niu a, a let khan hiam lo a kin ma ruat hnak niu tel zeuh de, kin ma daih hnak niu tel zeuh de fangin a thiang lo hang a cia, cia mi ah he Pathian hmuifu thawn kin thla ngai de i, ralring kul ngai i cia man Pathian thu ah he. Nau niu te bang a thinlung thiang te he Pathian uk hnak ah tu, vancung uk hnak ah tu mi ropui ber changtu i. Mirang pawn zawngfang tu pay attention. Phan tak niu in ngai kin kul, ling rori kin kul. Tuna he kin tauh kheng te khai he tun tu ngam ngai tau i sing le. A thleng fangin he ti lo pui, a thleng fangin tu zei ti fanga a pak pakhat ṭen a thleng i, sufa a tauhmun pakhat, a zangkham pakhat, a thirte pakhat, a hnia Bible dahnak pakhat, cen skur te a dangdang a tia a betbet a khia he ti cia thleng lo le, he tengah a thleng hnuah ah bun tlang le i sing. Cemi fanga zei bawh kul i ti fanga a direction. A case sungah a buntu dan niu le a skur herhtu dan niu te le skur driver ni niu te khai kin koih sa i. Cemi hmaisa sik lo in kin daidai in bawn sing lai. Tauhkheng he baling balang in tauhmun he a vum lamah maw, i lo le khaw rual lo in tau thil lo in suak tu i. Camana hemi tauhkheng phan tak niu ah a suak tu hnak ah tu zei hmaisa kin kul i ti fanga pay attention, a direction niu he hmaisa sik kin kul i. Cami tu he tengah Jesuh a rel hnak. Bible bang niu a thianghlim niu in, Pathian daih dan niu a thianghlim niu amah, a ngan dan niu a siar zian zo a nunpui zian zo hnak ah thianghlim hnak, thinlung thianghlim hnak um i, cami hrimhrim lo in vancung uk hnak ah lut tu lo i si. I lo le, vancung uk hnak ah mi ropui ber cang tu lo i si, tiah a rel hnak i, u le naute, Jesuh Khrih in ci tuh thu kin rel ang, cami ah a tlok hmun pali, kin ling cia hnak i man tam ngai rel lo ngaw nang khaw. Pakhat hnak tu lampui ah, cen pahnih hnak tu, lungrawl lakah, lungkual lakah, cen pathum hnak tu thling lakah, pali hnak tu, loram pha ah, hmun pha ah tlok i ti. Cami ah hmun pha ah a tlok mi ah Mark in rel lo, Matthai in khai rel lo, in a pui Luka a rel mi i daih ngai mi um iang. Cami tu zei i ti fanga siarang khaw Falam pawn in siar ngaw nang. Asinain leiram ṭha par i a tlami cu hi pawl hi an si. Thinlung ṭha le dik an nei i kamsuak thu an theih tikah an kai hnget i tuarfeinak thawn rah an suak. Caman Pathian thu kin ling mi he thinlung ṭha le dik, thinlung thiang niu a cothlang hlah le sing khaw zeizat kin ling in khai maw? Mi hrangah, kha ur hnawm hnak cang thei ṭiau. Mi ceuh hnak ah hmang ngah ṭiau de sing. Caman a Pathian thu kin za hnak te thianghlim niu nau niu banga thinlung thiang niu a let khan, thinlung thiang man a naupang te he naupang lai a cuktu thawn a seng ngai. Siama Abigail Sui a kin rel ang e, RCM Catholic ai Bishop pa pakhat in nau niu, nau nin fate kum 7 hniam huah i petu i a upa fangin hemi kawhhran ah Catholic ah umtu siau i buaitu lo i ti. Tuna Catholic te he Christian hmingpu ah tu a khau ber i leilung vum ah ani te buai, dodun hnel hno, hnok hnel hno, um lo, amah te bishop, pope te a hoi a cami hnuah ah, denomination pawlpui lian ber ah tun nia cang thotho i, cami tu zeiman i ti fang a naupang kum 7 hnia vek sen he sik tui lai a tlawng in rori a cuk tu siau i khaw. He kin hama tang um ang e, Catholic tlawng tam ngai, Christian tlawng tia hming tam ngai nei ang e. Ca he zeiman i ti fanga naupang niu pa a thinlung thianghlim lai ah Pathian amah te doctrine, amah te cuk hnak he dah a hiam ngiau man i. Cami tu he tengah nau niu banga nin thinlung thiang hlah le khaw vancung uk hnak ah lut tu lo i si ti. Pali hnak ah nau niu te tu zirh thil i cuk thil i, ca amah te rori in khai cuk hiam hnak um i, camanin, Pathian hnawhlun ngaingai, vancung uk hnak thu ling kin hiam ngaingai, atu zir kin kul, Cuk mi he phan niu a ngai kin kul. Kinmah dim cia ling ciang yo le sing kho a than be tuh hnak um lo fangin Pathian thu he ling ngah pade sing maw? Ko lawng dun, lawng dun hnak, zir hiam hnak, naupang te sik tui lai, nau niu te nau nei ṭen i sing le, fa nei i sing le a tam sawn tu. Sik tui lai, pakhat lek rel ngawn a sing kho, a vak a zir fang, a zuam dan. Vak ben lo a ding, ca kal khat kan hnih suan a ca zai ba i khawng kho. Ca ben, ca he, a ya ca tuang se ti lo. Ding la la ca, kal khat, kal hnih, kal thum suan ca, ba la la, ding la la, ba la la, ding ca, helam tu tlawm niu he ko zaw te kin paman, Kawlram lam vak zir salon tu, kin khuk te hmuah, kin ṭawl se kin, nin tang u mawi ling lo, kei tu he teng dung he, i mawi lo rau i, mai hmap phe tam ngai i, cai rol thawn le, vak zir lai pah, ca, cycle zir, khia, bicycle maw, hemi, helam ah tu bike ti lek ti si. Bicycle zir tang tu ken hnih niu a vak he ning kho ngai tu har ngai ang i ca tang tu. Cuk dun a cian hua pakhat a kai tu i pa i cuk awng cian hua i zir a cia Falam ah cuk dun hang tu Falam tu lampui phapa maw liang tam ngai he na kho. Kin inn hmai niu a rawn he tia niu um a cia, cia hmai niu a he tia kual ṭai ṭau cia, thiam lai lo a thang ha ah i pa tho hlan ah mawng i hiam ngiau hang, i phawk ngiau le bicycle tu to ing kai mani wa to le zai lam lam khia kin vuan liang ah i cin tiau awng le ni thum thum tlawng kai ben lo i um awng i heteng hmuah thi sek awng a, bicycle la i net awng. I rel hiam mi tu zai ti fang naupang tu cu zir hiam a konti Pathian thu he, konti a ling tu ing, a konti a si tu ing, konti a hmu tu ing, konti a Pathian aw za tu ing ti rau ri naupang niu, zirh thil ang bang a, a zirh thil mi te tu Pathian in hmuifu pe hrimhrim i. U le nau te tu nia ah Pathian thu a kin um thil lo me kinmah hrimhrim in zir kin hiam lo man kha i thei na. I lo le kinmah le kinmah he ling ze a uah dun kha i thei na sing. Paul he i daih ngai te hemi thu ah tu aw kin ling mi he a lo cik ze lai i a thlam thli thlam lek lo ling, a rau rau lek ling i sing, i na pui cia vancung lek ah he a tak ngai ngai, a khim niu a hmu leh tu i sing. Cemi tu Paul te in rin, Bible he zat kin ngan sah tu in rin he a ling ti dun ngam lo i. Camana Pathian thu he zir, nau niu banga zir thil tu he vancung uk hnak ah khat lam zong ah nau niu thinlung nei le si mi ropui nin cang tu i. U le nau te, tu nia ah Pathian mithmuh ah mi ropui kin cang thil tu hnak ah tu nau niu kin cang kul i ti he, he Bible ah kin rel hiam hnak hi. O, upa deuh te, keimah khuk ṭhi le i ta upa deuh te, kin vek sen ta nge pian kin kul i hang. Bible zirh dan ah nau niu thinlung thianghlim le, cuk thil mi ah lel le sek, kualawng dun le sek, Jesuh Khrih ah kin cuk i ta nge pian kin kul. Kia ta nge pian timi tu Kawl pawni le naupang te ling lo fang, kum upa fang tu hmuifu te, kum upa fang tu kin thinlung he a naupang ang a um le zian zau. Kin kap te bai le zian zau, kin ro te bai le zian zau, nupang te salon tu kum 50 dung he piah ta na ngai i ti, he i nu te kum zat dung bang. Thi ben dawn a cia khia thanau ang ang, ta nge pian ang ang, khia ang ang, khia tia, khia um bial cia a sik har ngai teng i ti. Nupang hrangah tu pasal khai tu cati thotho i sing kin thazaang te ṭhum deuh a cia kin ta nge pian liang lo, ta nge pian ti fanga fenu thar daih ti lam tu i lo e, kin thinlung ah, naupang thinlung, nei le i. Cami he, Jesuh Khrih in a thu angin vancung uk hnak ah mi ropui ber tu zei i zirh thil mi, ta nge pian mi, naupang niu bangah a thianghlim mi thinlung nei tu seh. Cen neta berah hnia cuh tu seh ti tengah. Cun Jesuh in nauhakte pakhat an hnenah a ko i an lai ah a ret. Cule anih in, "Thungai in ka lo sim, nan thleng aw i nauhakte pawl vek nan si lo ahcun vancung uknak ah nan lut hrimhrim lo ding. Curuangah zokhal hi nauhakte vek i hnuai dortu cu vancung uknak ah mi thupi bik a si ding. Hnia cuh amam le si na sang amam ai." Amen. Hnia na cuh zatzat, hnia na pil zatzat Pathian in cungah na hon ai. Catu, hetengah a rel hnak hi. Hemi subject he ling ngai na pui ca kin fail ṭiau hmun hi. Pathian a hngal daih lo ti ling puipa na sing kho. Vancung ram ah Lucifer lo hngal te tamana heti chan a kin chan sak hna. Sual pan hnak tu vancung ah i. Sual hampui he leilung vu mai lo i vancung ram ah Lucifer in ham pan zo hna. Cami tu zei ti hngal a mawi ze, a i hnak rori, a mawi hnak rori, a sinpi hnak, thil a bawn ben hnak, a songlawi hnak rori he hngal pui e, a i hnak rori hngal pui, a i hnak rori hngal manin Pathian a do a, Satan timi he do kaltu hen nga ngai tu, do dal tu, Hebrew pawn ai Diabola ti hnak a kawimi. Cami hngal hnak he Pathian a hua bermi i thufim lamah tu hngal, na ring khong ruai ma, na ring hngal hngawng in um ma law, na merh tu liau i khaw ti. Na merh hnu vang tu, cai thil lo na hei tu i ti. Siar nga tlang tu i sing. Caman naupang niu banga hnia cu tu i, naupang niu tu zai khai ti ben lo, rong khai suang ben lo, ti khai amah niu ding ben lo, pen hak lo lek ei ṭai ṭau. Cami he Pathian a kin daihsah hnak, hnia cu hnak rori i ti he hmutu i sing. Thufim a lianpui 16 a cik niu 18. Siatralnak hlanah hngalnak a feh i, tluknak hlanah uanawknak thinlung. Jem 4:6 hnakah, sihmanhsehla Pathian cun zaangfahnak tam sin a pe. Curuangah ni in Pathian in mipuarthau pawl a dokalh, asinain mitangdor pawl hnenah zaangfahnak a pe, tiah a ti. Mipuarthau pawl a dokalh, asinain mitangdor pawl hnenah zaangfahnak a pe. Tunia a puarthau in um pang aw sing ti ben thah ngai, i ca hlen, heti tluk hang, heti tia um pang aw sing a poi ngai tung kho Satan a mizawl dan he zai khai lo khai he hngal rau a kin dah de he na. Mi voi rau tuna he mi thu he Pathian a luat i ciat ruai awng. Mi harsa ngaingai he Indiana lam pah in sik ngah he ning. Masa thla niu tiang khai sik ngah lai ing maw he kin unau khia lam te a kawhhran tu rel tu lo ing. Zan ah mitmu ca bu thi thawn khai ngeu sek hang hete khai a khawm khop lo rori, amah khai cei thil lo, zu pen dawng a mer thil lo ca, ai sun khai lang lo man, i ning hiau i ngen a ca zan hnuah pui ah lang ing kho. Aya hiang tu ti ning i hiau ngai a hmaite khai dup siau, por siau hang. Ca thosem ngeu hnak, bu thi ngeu hnak ah meihma a taksa dimi hang. Si khan ah thlen ing kho. Drip te than a cia, sik a cia, ca ben vanzuang let hmat te lei a, khia a unau te hnenah kuat deuh ing. Cami hnuah pha om tiin i ruat leh fang, amah niu kel pah thotho i, tia thu za ca i thin he i kuai ngai. I rel hiam mi tu za i ti fang a. Cati tluk homeless ti ngaw na sing kho, homeless bawa rori khai hngal ngai pah lai. Cami he, mifim lek lo hngal i lo, mithiam lek lo hngal i lo, zei khai i lo khai he, puar lio a kin dah tu ṭiau tu Satan i ti he, lingtlang a hang sing. Cama puarthau hnak, hngal hnak hrimhrim tu Pathian thawn a kal, a en san dun ṭiau hi ti he fima sing kho. Cami a hnia cuh thiam le sing kho, hnia kin cuh thiam zat in Pathian in kin cawisang ve i ti he, he tengah hmu thil hnak i sin. Commentary pakhat i siarmi ah i daihmi tu, hnia cuh timi he kin ruat dan ah a dang pui ah ruat ṭiau de sing ti. Hnia cuh timi tu he ti in lang tui lai nin ciang sek tu i a ti. Cami tu zei ti fang a hnia cuh timi tu midang hrang ah ruat tu ṭiau ti ca i ti. Keimah hrang i lo a, midang hrangah mi kon ti phatu, mi kon ti hiamtu, keimah tu i rikam khai poi lo, keimah tu a khia tia mi sawn hrangah mi rian hnak rori ah nun hnak pe he hnia cu i ti. A ca tu i lungkhim ngai Jesuh Khrih nun hnak khai i rori man. Amah le mah kawlawng dun a cross tiang thihnak tuar i, cami lungthin tu nin, Khrih ai a ummi cami lungthin tu nin mah khai um tu ve seh. Filipi a lianpui 2:8 ah. Aw, u le naute kin kul rau i, kul rau i tin ruat ding hemi he. Hmailam ah kawhhran a phatu hnak khai hemi he kin kul ber i, keimah hrangah i ma seh, kawhhran hrangah, keimah hrangah i daih ang khim lo ta in khai Jesuh Khrih daihnak a khim tu hnak le kawhhran cak nio kin feh thil tu hnak hnu lam in hngal timi he maw, pastor lek, pastor te kin hngal caan tam ngai a hmaan wan khan duh ning. In a pui a ca hnuahlun hiam lo khai he hngal hnak pah na ngaingai tu. I daih hnak pha sawn ang i a ti hnak ta in, kei in ti ta ing lei, pha tuh sawn na pui timi khai zei ti fang a hnia cuh lo hnak pah i. A fei lo i ang e, ani tu, a ti dan hmaan lo hang tu, do kin kul ang e ti ang khai zei ti fang a hngal hnak pah i. Cati i lo a, zei sawn i, hnia cu tangdor, nau niu bangah nin tangdor hlah le khaw timi tu. Ani tu zei khai ti ben, Bawipa ti ben lo ing tia sawng en ṭiau men ma. Bawipa zei khai ti ben lo ing ti ca Pathian hmadun sek tangdor. Bawipa zei khai i fei lo, zei khai fim hnak khai nei lo ing, na ning hiau hnak sek i, tia Bawipa hnenah hmadun hnak he tangdor hnak sek i, tangdor hnak peupeu i midang zawn ruat hnak sawn he tangdor hnak i, kinmah innsang hrang i lo, kinmah fa hrang i lo, midang fa hrang ruat sawn hnak, i thuthum niu nin rel ang tun zarh sawng ai i khan sa mi tu, i tupa niu he kum 7 ve hang cia Pathian thu zirhtu na om ti he i thinlung ah. Aw, he tu niu Paul Thian Muan Sang, cia Melody, cen tu na Sophia, cia Pathian in Lalsuimawi hnenah pakhat niu i pe bet tu bang, hmai thla thla le ah tu pali niu tu nei tu ing kho. Pathian thu ei sun i zirh sa tu i. Tuna Indianapolis um a cia. Tengah cang thil tawk in kum 8 kum 9 te he kum 10. Pakhat ni niu in Pathian thu cuk zian zo deng kho he Lalsuimawi te lai pah in, David te, Hmuifu te, Rusalin te pah tun he Vitta te pah tuna he Joshua te, Netabera, Lalnunsang te pah in. Cami ah i ruat hnak tu i tupa he kei tengah mi fa he zirh ṭaiṭau a cia i tute tang ai su cuk le tu ni ti fang i thin i sun ngai. I tute he hel fe sek ai kho te i lau i thi i mang. Cia he i khan sa cia ti tun zarh sawng. I na pui cia thinhnem hnak niu a kawi le mi tu, mi ti burh tu tu amah le amah burh duh ni timi niu. Aw, cia fangin tu kei hi tengah Pathian thu rel a cia Pathian thu kin sik hlen man. Indianapolis ah i tute hrangah thuthang pha rel thil mi tu i kuat sah tu tengteng i tute piangthar lo in i zam sah tu lo i. Cia mi tu hnia cuh hnak na. Kinmah hrang i tute hrangah ruat i ing lai tu na Indianapolis thawn i kul hang. I fate i na pui ca tengah i hiam ngai, i ang ngai thuthang pha rel tu in a zei ang tluk harsa hnak lakin khai Pathian rinsan a khau ngai ding tu in tun nia ah Pathian in i khau ruai i. Cemi tu zei mani ti fanga aw zawn ruat duh hnak midang hrangah zawn ruat hnak. Camana i tangdor ngai i pha ngai ti hnak tu i lo i tabawn in pauh tu hnak ah zep hnak niu ing le. Caman tun nia ah mi hrangah ruat aw sing maw kinmah hrang kinmah phatuh hnak keimah Pathian thu lala khai keimah ling tuh hnak lek ah ruat awng maw midang hrang tiangah ruat ban hiang ing midang hrang tiangah ruat ban le si kho tu mi tangdor i si. Cami tu vancung uk hnak ah mi ropui ber kin cang tuh hnak hi leilung vum sawngah khai cami lo he Pathian a hmang ngaingai pahang maw pakhat hnak ah zei maw lungthleng mi lungthleng hrimhrim lo in Pathian tawk tuh lo i sing. Pahnih hnak ah sang hnak, sang hnak hrimhrim lo in Pathian ang ruai thil lo i. Rom a lianpui 8:8 ah zumnak tel lo in Pathian lunghmuiter a theih lo. Sang hnak le ki hmucia hnak i lo, lingcia hnak i lo, Pathian in tu bawn thil i, a um lo khai um ruai thil i timi sang hnak. Van i kai tuh hnak khai he Jesuh Khrih mani amah ah hmadun seking timi sang hnak cen thinlung thiang nei kin kul. Thinlung thianghlim niu, khelh lo niu a, thinlung thianghlim niu a, thinlung thianghlim hlah le kho mi kin hmuh dan khai kalh ṭiau he na. Cun thinlung thianghlim hlah le kho midang a tahṭhimnak kei he pastor ing le, paisa duhham ngai in, Thian Awi Sang tu paisa duhham ngai tin pakhat in na rel se, na thinlung thianghlim lo hnak thawn kei he zei kawi tui ti fanga mi thianghlim lo ngai i cang thei. Cami he zei Pathian a daih hnak i lo. Thinlung thianghlim ti tu mah rori a hmumi, mah rori a cu zir ngahmi, Pathian hnenah zir ngahmi, zir thilmi thianghlim mi, a zirh thilmi thinlung, ca ben neta berah hniat cuhmi thinlung, ca tu mi tua nau niu i cawimi ah a neimi i kin vek sena kin nei thil tuh hnak ah Pathian hmuifu kin pe sa tu seh. Nin manaih hla, nin